ngati Mulungu ali ndine angandikanise ndani? Ngati Mulungu ali ndine angandikanise ndani? Ngati Mulungu ali ndine angandikanise ndani? Muli chipambano mu dzina la Yesu. Wolimbana ndine alimbana ndi Yehova. Wolimbana ndine alimbana ndi Yehova. Watsutsana nane atsutsana ndi Yehovayo. Muli chipambano mu dzina la Yesu. Wolimbana ndi yawo alimbana ndi Yehova. Wolimbana ndi yawo alimbana ndi Yehova. Walimbana nane alimbana ndi Yehovayo. Muli chipambano mu dzina la Yesu. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu Believer. Lero pa 31 October 2024. Ulendo sabutopiki mwana wa mfumu. Believer, mwana wa Bwana, mwana wa chibaunsa. Timafuna ndilimbikitse mwapadera kuri siwe munthu wamba. Mwana Mulungu siwe munthu wamba. Ndiwe mwana arare wako nga mphamvu kwambiri. Arare wako sagonjetsedwa. Arare wako ngowina nkhondo. Arare wako samenyedwa. Arare wako saodzira. Arare wako pa dziko pano amadziwa nga mphamvu. Tili pamene pale. Believer, buku la Joshua chapter 10. Tikamaona Efe chapter 10, chapter chonsecho chumaliza mchigonjetso. Believer, chigonjetso. Tili madzimana Mulungu chapter 11, nkhani yake chigonjetso. Hallelujah. Chapter 11, maa Mulungu akunena kuti mukawerenga chapter 11 mawu otsogolera. Ndifuna ningona mawu otsogolera fanifati werengeso buku lija la 1 Samuel potsindika kwambiri pa topic imene tinayo lero. Chapter 11 verse number 1. Ndingona mawu otsogolera akuti Joshua agonjetsa mafumu akumpoto. Pamene chapter 10 verse number 20, is it 28? Akuti midzi yakumawa igonja kwa Joshua. Chapter 10 chigonjetso chokha. Chapter 11 ndawerenga kale. Chapter number 12 mawu otsogolera akunena kuti mafumu amene ana a Israeli anawakantha. Apa ndi ndandanda wa mafumu. Believer, mbali yathu njowina. Believer, mbali yathu njopambana. Hallelujah. Lolo ndiwerenge buku lija la 1 Samuel chapter number 24 ndi chapter number 26. Mavesi angapo maga pofuna kulimbikitsa wina kuti mbali yathu silusa. Chapter number 24 verse number 1. Mawu otsogolera Davide aleka Sauli osamupha. Aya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 . Nimafuna muione bwino nkhani imeneyi. Akuti ndipo kunali pakubwera Sauli potsata Filisiti. Anamuwuza kuti taonani Davide ali ku chipululu cha Engedi. Tsono Sauli anatenga anthu 3,000 osankhika pakati pa ana Israeli onse. Namuka kukafunafuna Davide ndi anthu ache maranthwe azinkhoma
ndipo panjira anafika kumakola ankhosa kumene kunali phanga, ndipo Sauli analowa kuti akafunde mapazi ake, ndipo Davide ndi anyamata ace anali kukhala mkati mwa phangalo. Ndipo anyamata a Davide adanena naye, onani lero ndilo tsiku limene Yehova anati kwa inu, onani ine ndidzapereka mdani wako m'dzanja lako kuti ukanchitire iye choukomera. Ndipo Davide ananyamuka nadula mkawo wa mwinjiro wa Sauli mphechepeche, kapena kuti mobisika. Kalimene tichite kuifotokozera. Tionenso chapter number 26 verse number 12. Mawotsogolera Davide aleka Sauli osamupha. Verse number 12. Chomwecho Davide adatenga mkondowo ndi chikho cha madzi kumutu wa Sauli, nachoka iwo osaona munthu, kapena kuzindikira, kapena kudziwa, kapena kugalamuka, pakuti onse anali mtulo, popeza tulo tatikulu tochokera kwa Yehova tinawagwira onse. Ndipo Davide anaoloka kutsidya nayima patali pamwamba pa phiri, pakati pawo panali danga lalikulu. Ndipo Davide anayitana anthuwo ndi Abineri mwana wa Neri, nati, suyankha kodi Abineri? Tsono Abineri anayankha nati, ndiwe yani amene uyitana mbuye wanga mfumu? Davide anati kwa Abineri, sindiwe mwamuna weniweni kodi? Ndani mwa Aisraeli afanana ndi iwe? Unalekeranji tsono kudikirira mbuye wako mfumu? Pakuti anafika wina kudzawononga mfumu mbuye wako. Ichi unachichita si chabwino. Pali Yehova muyenera kufa inu. Ise pamene patipemphere. Atate m'dzina la Yesu, zikomo. Inu ndi Mulungu, inu ndi mwini zonse, kulibe wina ofanana nanu, kulibe endisadzapezeka. Mutilankhulenso, mutichenjeze, mutidzudzule, endi tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, mumva kaphokoso pang'ono padenga pa galimotoli. Mwana Mulungu kwagwa mvula yopsa kwambiri usiku, yochita chezera kaya njodzalira kaya, koma yagwa kwambiri kuyambira usiku mpaka napano. Nde mukamamva tata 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 ndija yotsalira padenga, kunatentha kwambiri. Masiku adusawa mpaka na inamba pa 40 kutentha kumene ku 40 41 mpaka nafika pa 43. 2 days biliva kunsanje kuno zinafika pa 45 kutentha kopya. Nde Mulungu atipatsa mvula usiku, chovuta magetsi kulibe. Ambuye atithandize. Biliva, dzulo tinali pano tinatsindika. Oh haleluya. Tupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala mbali ya ana ake. Ndipo ife dzulo tinaona ife chozizwa. Biliva, Mulungu amalowerera nkhondo za ana ake. Buku la Joshua inationetsa ife kuti zimafumu zisanu zidachita pangana kuti zikakhaulitsana Mulungu. Endi timanena kuti adayambana ndi Gibeoni, osati Gibeoniyo adawatukwana. Ayi, chimene chidapangitsa kuti adzambana ndi Gibeoni chifukwa chakuti aphatikana ndi Israeli. Ndeti matsindika kuti maudani enawa, matenda ena amene tikudwalawa, kugwedera kwa mabanja kumene kukuchitikako, zachuma zimene zavutazi, sichifukwa china taphatikana ndi Yesu, njelekezi champweteka. Ubale wathu ndi Mulungu njelekezi chamuwawa.
chifukwa kudziwa ndithu kuti palibenso otigonjetsa kutembenuka kwathu mtima chapweteka dziwanda kupwetekedwa kwakukulu kwa mona mizimu yoyipa ndi zimfiti ziwipidwa nafe. Ndi adapangana kuti atimvetse kuwawa, adapangana kuti atitambire, adapangana mafumu kuti aononge Gibiyoni. Now adatumiza message kwa Joshua. Joshua sanachedwe pilifa tisamachedwe tikalandira message, tisamachedwe tikamauzidwa kuti anzathu ofuna thandizidwa, tisamachedwe kupinda mawondo kusala kudya nkupemphera kuti wina athandizike achoke msautso. Pali ena akalandira message sasamala, akamanena wina kuti muimenane zinthu zavuta mudzichita msanga. Aparena kangulanda hati maronse mapemphero sakupemphera olo koma pa phone yako yankhata ausada ndoti kodi mumaima nawodi mudziwanso ndibodza kumusa munthu tili limodzi mpemphero musali limodzi ndikunama pamaso pa Mulungu. Mukamalandira message mudzipindadi mawondo osati kumangoganizira mumtima mwanu ayi siyani china chilichonse lowani kuchipinda. Mukangomaliza kuyankhula napinda ni bondo yambani kumeneko Mulungu mwana wanu zikomo ndinu wopambana ogonjetsa muime naye muchite naye nthandizireni chimenecho ndiye changu cha maintercessor. Mundimva maintercessor ana Mulungu ayuda mundimva musamachedwe. Pali ena amangonena kuti atili limodzi ausadandola Mulungu atusalepera. Mulungu atusalepera sukupemphera. Biliva sizimachitika chifukwa cha mwayi koma ndi pemphero. Uzipemphera tidzima limodzi tidzichita msanga kugwirana manja. Joshua sanachedwe. Joshua adasonkhanitsa khwimbi. Joshua adatenga asilikali tiyeni tikawagwebe mafumu 5. Ndefe tinaiona nkhani imeneyi. Mulungu adayilowera miyala ya mwamba biliva Mulungu amadziwa kugenda. Oh haleluya. Ndimafuna ndinene Mulungu timpembedzayi mbachikondi, Mulungu timpembedzayi amakonda tonse, koma akadzayilowerera nkhondo amakhala kuti afuna kulanditsa. Ndakhala ndikunena mobwereza pano Mulungu ameneyi sakuyansanga. Tikhoza kunyozera ana ake, tikhoza kuachitira choyipa upemphera wake, koma tsiku limene iye adzakuya osati tsiku koma maminitsi akhoza khala masekandi. Akangokhumudwa ndalayi mchipere, akangokhumudwa ndalayi dzimampereka kuti kuchita mwawa kwa mpiri kulimbana ndi Aisraeli, kulimbana ndi Gibiyoni amene apanga ubale ndi Joshua. Mulungu adalowera kumwamba kudavumbwa miyala. Malo movumbwa mvula biliva kudali dzimiyala, kudali kuthyola, kudali kuononga. Nyumba zidagwesedwa miyala yovumbwa mwamba, kudali kulikita, kudali kubabada, kuthyola makosi, kudali chipere. Akuti anthu amene Joshua adapha ndi lupanga ngochepa koposa amene Mulungu adagenda adawagwesa ndi miyala yochoka mwamba. Pompo Joshua adatidziwa Israeli ime andidziwa adayima tsiku la thunthu, kudali kuumbudza, kudali kulikita, kudali kubabada, kudali kupha kwakukulu. Akuti adapha onse psiti. Kenako wina adawuzata mafumu onse 5 ajapangana ali kuphanga adi konko katsekereni ndi miyala. Atamaliza china chilichonse kuti katseguleni mafumu aja, kwatsegulira onse mafumu 5. Inu ndamene mwauzana anu za upandu, inu ndamene mwasonkhanitsa anthu alimbane ndi Gibiyoni. Ndi adalamulira Joshua kuti aponde ni makosi. Ndikunena ndi ena mwapondedwa makosi. Nthawi zonse khosi sindinu gulu ini olimbana ndi ana Mulungu, sindinu gulu ini olimbana ndi ana ayawe. Mwapondedwa makosi. Ampiri afinyidwa nkosi apondedwa pwa fye. Ampira kukuwa khosi pwereka. Kulimbana ndi anthu olakwika, kukangana ndi anthu olakwika,
chipambano ari mpaka adapachika mitima yona khanidziro believe adapachika pa mitengo mbama mpaka na madzulo mfumu ya ku Jerusalem idakhala pa mtengo yomwalira, mfumu ya ku Lakis, mfumu ya ku Hebron, zonse zijadzisana zidakhala pa mitengo, adayamba kuzifinya makosi, kuzifinya zidabisala zitsekera ndi miyala kena kuziponda makosi ndikudzazipachika pa mtengo. Musamasewere ndi Mulungu, mufinyidwa makosi kumangolimbana ndi adzulubiki. Mulungu ali ndi ine endi olimbana ndi ine amalimbana Mulungu. Mulungu ali ndi intercessor uyo, mukamalimbana naye mulimbana Mulungu. Kuneko pali ena anchombolende chibwana kulimbana ndi odzozedwa ana yawe. Mulungu akalowerera, Mulungu akangodzuka kulandisa ana ake monongeka. Mulungu amene sataya wake, Mulungu amene amakhala saidi ana ake. Lero pilifa ndikunena kuti ndine mwana wa Bwana. Pilifa ndimafuna ndikulimbikitse, ndiwe mwana wa chipausa, ndiwe mwana wa mfumu, mfumu ya zonse, mfumu yopambana nkhondo, mfumu ya mphamvu zonse, mfumu yolandisa nake, mfumu yosamala nake. Ndifuna ndilimbikitse wina opemphera amene nthawi zonse nkhondo zako nzazikulu, ukulondedwa nthawi zonse zimene zikuchitikira sudzimvesa. Ndimati nkukulimbikitse mwapadera tamvera, ndiwe mwana wa Bwana, ndiwe mwana wa mfumu, ndiwe mwana wa munthu wamkulu kwambiri. Uyo Joshua chapter number 11 kupambana, uyo Joshua chapter number 12 kupambana kugonjesa, uyo Joshua nkadakonda kuwerengapo koma nthawi nkhani yake njimodzimodzi oti nkhondo zidalipo koma padali chipambano. Lero ndimafuna tipite buku lija la Samueli. Davide mwana wa Bwana, Davide mwana wa mfumu, Davide tukamba za Davide mfumu yosankhidwa ndi yawe. Bible amanena Davide kuti ndiwapa mtima pa Mulungu. Now mfumu Sauli ankalimbana ndi Davide, ankafuna kuti aphe Davide, ankafuna chite choyipa Davide. Mwana wa Bwana, mfumu Davide mwana wa chipausa, ndi Jehova adalowerera, Jehova adalowerera. Believer, dzima ndikhudza ndikamaona anthu akuchitira choyipa dzitumiki, anthu akamachitira choyipa otembenuka mtima, oyera mtimawo, maintercessor, dzima ndikhudza chifukwa mathero ake amakhala owawa. Mudziwa chimene chidachitika? Bible ikunena kuti Sauli chapter number 24 cha buku la 1 Samuel akuti adasonkhanitsa asilikali wodziwa bwino nkhondo over 3,000. Tiyeni tikalimbane David, tiyeni tikamgwire David. Bible ikunena kuti amatsata mwana wa Bwana, mwana wa chipausa, ndiyakuti David adabisala kuphanga. Ne Sauli pobweranso kuti basi ndikufuna ndifunde mapazi, adakalowa phanga lomwe lija. Adalowa mphanga muja anyamata aja kukhala pa khomo la phanga lija, asilikali aja 3,000 kumene kuja ndi anyamata a Davide amene adali mkati mwa phanga. Bilifa tamvera akumuuza Davidi, Bwana, lero Mulungu apereka mdani wanu m'manja mwanu, munchitire chakumtima kwanu. Kankungweba mgwebeni, kandi kumupha mupheni, kandi chitani chimene chili chofunikiracho. Akuti Davidi adayandikira pamene pali Sauli. Sauli uja chifota mafunda mapazi aja adalowesa mphanga. Bible ikunena kuti adagona tulo tofanaro. Davide kutenga chimpeni chake kumpeza bambo Sauli. Sauli akusakasaka Davide koma atayandikira pa Davide adagona. Ndiye kwapeza bwana Sauli agona mkonono, mkonono ulinkadi kugona. Davide kutenga mpeni ndikudula mkawo
mwinjiro wa president mphechepeche kudula mmene mumphechepeche monse mukudulamo ndikukhala ndi pisi ndithu sakutipatsa kodi pisi idadulidwayo mamita angati, kodi ndikota, kodi David adadula hafu kapena David adadula 3 quarters mphechepeche mwa president akuti adadula ndi chimpeni mwanayo adabwereranso nkukhala kumapeto kwa phanga kenako Sauli adadzidzimuka ndikuuza nyamata ake tiyeni akupita patali David ndi khwimbi lake adachokanso mphanga muja pompo David adayamba kufula, abwana bwanji mukundilondalonda, bwanji anyamata kukupusisani, bwanji mumtima mwanu muli nkhondo ndine ndilibe nanu chifukwa, ndinu apongozi anga inu mwandipatsa mwana wanu, bwanji mukundilondalonda chonchi, lero tuzidatheka kukuphani koma ndakusiyani ndi moyo madala, mwina simukukhulupirira, mwaona pisi ili mmanjayi ya mkanjo wanu, ndidali mphanga muja ndinatenga chimpeni kudzadula mkanjo wanu mphechepeche, tayang'anani mphechepeche mokuti nkaongodulidwa bwana president Sauli kudzawera mapansi kudzayang'ana mphechepeche malo mobisika kupeza kuti mmose muja mwang'ambidwa mwadulidwa ndi mphepo ikuomba mphechepeche. Pompo Sauli adanjenjemera, wadula nthawi yanji mpechepechemu, nsalu imene waidula nthawi yanji mphechepeche, ati madala kuphanga kuja ndidali mkati muja moti nkadafuna kukubayani koma ndakukusiyani chifukwa chakuti ndinu wodzozedwa wa Yehova, sindikufuna kukuchitirani choyipa. Lero mwaona kansalu aka Sauli njenje. Haleluya. Bilifa ndiwe mwana wa Bwana, ndiwe mwana wa munthu wamkulu, ndine mwana wa chibaunsa. Haleluya. Pali nyimbo ine makonda kuimbidwa kunasali maikonda, ine ndine mwana wa Tate, ine ndine mwana wa Tate, Atate akumwamba, mwana wao ndine. Ku Sunday school, ku preschool, ndi nyimbo imene imachita kuti ni nyimbo ya ana ang'ono. Ndikulimbikitse believer, ndiwe mwana wa Mulungu, ndiwe mwana wa mfumu, ndiwe mwana wa chibaunsa. Bambo wako ngamphamvu zonse, bambo wako sadusa nkhondo, bambo wako samagona. Mulungu amene sagona saodzera ndi olimbana nawe akudzisakira tsoka. Chapter number 26 verse number 1 kutsika 12 mpaka kupitiliza. Madalaja Sauli adasonkhanitsanso asilikali ambiri, tiyeni tikansake David kutchire, tiyeni. Koma Sauli ndi adafika pena nkomanga zithandu usiku, tigone pano, moto wawo kukoleza, tigone pano, mawa timfufudze matanthwemo, timpesa, tikangogwira David tindule mutu, sangakhale mfumu eya azimayi angaimbe nyimbo yoti iyeyi ndi mfumu amene adzandira ndo mfumu amene ndifuna ndithane naye. Ndi adali ndi asilikali dzimifuti dzawo, miyala yawo, akathane ndi Davide. Baibulo ikunena kuti musiku umenewo Davide akucheza ndi asilikali ake kuti Sauli akundisakasaka ali mchigwamo, kodi ndi ndani angandiperekeze? Ndi Abisai akuti bwana tiyeni tinke limodzi. Ndi adanyamuka David ndi Abisai mwana wa Zeruya. Baibulo ikunena kuti adafika kuzithando, adafika kumene adagona asilikali wa ndi Sauli, akuti asilikaliwa adagona chochita kuzungulira Sauli. Sauli atagona, adatenga chinkondo chache kumutu, kutenga madzi ake kumutu, ngati mfumu. Ena ndikuntetesera pamene Baibulo ikunena kuti Davide atangoyandikira pamalo paja onse adagona. Verse number 12 chapter number 26 cha book la 1 Samuel akuti onse adagona tulo tatikulu, popeza tulo to osati tawamba koma tulo tochokera kwa Jehova.
mukamalimbana ndi ana mulungu mudzagona tulo topsa kwambiri. Ndikunena ndi ena ake mukulimbana ndi odzozera mudzigona tulo topsa kwambiri. Endi mulungu adzikugonesani tulo topsa kwambiri kuti mulungu asamalire atetezere ana ake. Mfiti nonse tamverani mugona tulo tatikulu kwambiri. Odana ndi ana mulungu tamverani zinthu zanu dzigona chifukwa cholimbana ndi ana dzibausa. Ndimafuna ndilize phale kudziko. Opempherawa mudzisamala nawo. Opempherawa samayambadala. Opempherawa tatewa amamanyera nkhondo. Opempherawa tatewa amagonjetsera. Maintasesa wa musamayambadala mudzagona tulo topsa. Zidakhala bwa David kungufika ndi Abisai akuti Bwana mundilole ndani wanu uyu ndimpyoze ndi mkondo kamodzi sindimponya uyu. Bwana mulungu apereka ndani wanu munchitire chapamtima tisamangokhala ntchire. Bwana lero uyu ndimpyoze msilikali wa David ati Bwana uyu sindingamponye. Uyu ndi mkondo umodzi ndi umodzi flati magazi kupherana. David ati muleke nsi adangofika kumeneko kutenga choikhiramo madzi yake kachinali chigubu kachinali 5 liters. Kutenga zimenezo dzina ndi dzina dzoka ndi uta mikondo yokusesa. Oh haleluya. Onse aja mkutalo msilikali achina Abineri makomanda kugona aliyense konono. Msilikali mbali ja kuyang'ana Bwana Sauli onde mkonono wache uti. Bilifa kudziko kuno kuli mikonono. Ena machita tafuna poguna ndi asilikali onse aliyese chinkonono. Ena kumangopuma kwambiri fa agona ati tulo tochokera kwa mulungu. Tulo tochokera kwa mulungu. Tulo tochokera kwa Yawe kugonesa adani onse ana Israeli. Bilifa ndikufuna ndikulimbikitse siwe munthu wamba. Bambo ako sagona tulo ndi iwe. Mulungu amalingalira za iwe. Mulungu akulandisa munkhondo zako zonse. Ndikukamba ndi ena Sauli akungukutsata dzigone. Ziwanda zimene zikukutsata mulungu adzigonese. Afita amene akulondalonda mulungu agonese mkonono yodzingodusa udzingomva zoithaitha. Ndikunena ndi wina kukulonda kwambiri ena ndi abale yako. Ukulondedwa kwambiri pali nkhondo ikulu kwambiri pa moyo wako. Bilifa ndikulimbikitse ndiwe mwana wa chibausa bambo ako ngamphamvu zonse agonesa tulo ndipo sachite mantha. Zidziwe kuti ndiwe ndani. Ndiwe mwana wa mulungu. Zidziwe kuti ndiwe ndani. Tate wako saodzera. Zidziwe kuti ndiwe ndani. Bambo wako amakukonda. Zidziwe chimene uli pamaso pa mulungu. Usaope usachite mantha. Usaope usanjenjemere. Usaope usatenge nkhawa. Usaope ndalire Yawe. Nkhondo zilipo. Odiyamba alipo. Koma chosangalatsa mbali imene tili siluzai. Tate wathu sagonjetseka. Ikalimba nkhondoyi miyala ichita kuvumbwa mwambapo. Ndiye mulunguyo akati londabe adzagonesa tulo. Amene ndiye mulunguyo akati londabe Jehova adzatira mati aponde makosi awo. Akati londabe zinthu zawo zionongeka chifukwa tate wathu atimenyera nkhondo ife tili chete. Bilifa tisiyane pamenepa mpaka na mmawa. Koma zidziwe kuti ndiwe ndani. Siwe munthu wamba. Ndiwe mwana wa Bwana. Atate wako adzakumenyera nkhondo nthawi zonse. Sungabe chiyero usachoke pamaso pa mulungu. Atate tikukuyamikani chifukwa mumatikonda. Zikomo chifukwa cha chilichonse. Zikomo Ambuye chifukwa cha afiti ena amene Jehova mwagenda kale. Ena pondedwa kale makosi.
zikomo chifukwa cha anthu ena amene mwagonesa tulo ife tadusa pamenepo ndipo amadabwa nafe tikudzuka bwanjiso ndi moyo lero. Ende zimene mukuzichita ndinu potetezera ana anu. Ilemekezeke dzina lanu. Pitirizani kutchinjiriza mwana wanu uyu ende munzindikiritse kuti inu muli naye kwina kulikonse kumene iye akupita. Mwa Yesu wa ku Nazareti oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.